Фыццаг зӕгъдзынӕн уый ӕмӕ нывгӕнджытӕн тынг ӕхсызгон уыди, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ацы аз ирон Нарты эпосы ном кӕй скодта, уый. Алы нывгӕнӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы темӕмӕ кӕддӕриддӕр касти. Зӕгъдзынӕн, советон рӕстӕджы мӕнӕ темӕтӕ куы уыди труд, революция, хӕсты темӕтӕ, уӕддӕр нӕртон темӕ уыди, зӕгъӕм, Тугъанты Махарбег хӕсты рӕстӕг, хӕсты фӕстӕ Нарты темӕтыл бирӕ бакуыста, уый. Ӕмӕ Тугъанты Махарбег уый у нӕ фыццаг нывгӕнӕг, фӕзминаг чи уыди, уый. Махарбеджы фӕстӕ нывгӕнджытӕ иуылдӕр уыцы темӕмӕ тынг лӕмбынӕг кастысты ӕмӕ йӕ арӕзтой. Зӕгъӕм, Дзантиаты Юри, Джанайты Азамбег, Хохов. Ацы равдысты хистӕртӕй, зӕгъӕм, Ходты Никъалай, Шанайты Барис, Бедойты Шалва, Мурат Джыккайты, Ма афтӕ дарддӕр. Мӕ абон ермӕ нӕ нывгӕнджытӕ кусынц уыцы темӕйыл. Мӕ нын фӕзынди ахӕм фадат саразын мӕнӕ ацы равдыст. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг аив у. Адӕм ӕм цӕуынц, тынг ӕхсызгонӕй йӕм кӕсынц. Мӕнӕн ма мӕ зӕрдӕйы дӕр ис ноджын конкурс скӕнын нывгӕнджыты хсӕн, цӕмӕй ног куыстытӕ фӕзына Ирыстоны. Нарты кадджыты темӕйыл скодтон бирӕ куыстытӕ, фӕлӕ дзы ацы равдыстмӕ равдыстон цалдӕр. Нарты кадджытӕ цасӕй хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы нывӕй райдыдтон. Нарты фӕсивӕды хъӕзтытӕ. Уырыссагау ӕй схуыдтон Игорь юношей Нартов. Искусствоведтӕй мын иу адӕймаг загъта, растдӕр, дам, уаид нартских юношей. Мӕ зӕгъын, уӕд слово «нарт» отдельно не звучит. А мне хотелось, чтобы нарты подчеркнуть именно. Ӕмӕ уый тыххӕй йӕ схуыдтон Игорь юношей Нартов. Ацы ран пӕты райдиан зӕгъын хъӕуы композици куыд арӕзт у, уый тыххӕй. Фыццаг зӕгъын хъӕуы уыимӕ дзы ис иу дӕс пъланы бӕрц. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ дзы ис арфдзинад, перспектива, глубокая перспектива. Арӕзтон ӕмӕ нӕ хӕдзар куыд аразай, афтӕ. Мӕ дзы гыццылгай-гыццылгай бирӕ цыдӕртӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, цавӕр хъӕзтытӕ кодтой Нарты фӕсивӕд. Мӕ дзы уыдон равдыстон. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ спорты мидӕг цыдӕриддӕр хуызтӕ ис, алы хуызтӕ, уыцы хуызтӕ Нарты фӕсивӕды къухы уыдысты. Мӕ сӕхи взӕрстой, сӕ тых ӕвзӕрстой, сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ арӕхстдзинад, ӕмӕ уыдон равдыстон мӕнӕ ацы нывы. Нарты кадджыты ирон адӕмон сфӕлдыстады ахсынц зынгӕ бынат. Уымӕн ӕмӕ ирон хӕзнадоны цыдӕриддӕр хорздзинадӕй и, уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр хаст ӕрцыдысты Нарты кадджытӕм. Зӕгъӕм, нӕ истори, нӕ царды уаг, нӕ культурӕ, не гъдӕуттӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр фыст ӕрцыдысты Нарты кадджыты. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн нӕ зындгонд аивады архайджытӕ се ргом ахӕм лӕмбынӕг дардтой ӕмӕ дарынц Нарты кадджыты мотивтӕм. Йӕ абоны равдысты ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ аивады зынгӕ бынат чи ахсы, сӕ бӕлвырд лӕмбынӕг куыстытӕй уыдоны нывтӕ ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕды мӕнӕ сӕ фӕдонтӕ кӕй хонӕм, уыцы фӕсивӕды аивадон куыстытӕ дӕр. Ӕмӕ сӕм куы ркӕсӕм, уӕд бирӕ фӕрсыг сты алы жанртӕй, алы техникӕтӕй арӕзт сӕ куыстытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырд дарынц Нарты кадджыты сӕйраг сюжеттӕ дӕр. Ирон адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Нарты кадджытӕ йеддӕмӕ куы ницы сфӕлдыстаиккой, уӕддӕр дзӕвгар фӕхъӕздыг кодтаиккой дунейы хӕзнадон. Нарты кадджыты уыдон сты мӕнӕн мӕ фӕндаг. Мӕ архайын мӕ бон цы абон ӕрбахастон цыдӕр дыууӕ куысты, нӕ уал равдисын, фӕлӕ тагъд афон. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ равдисын мӕ бон уыди равдисдзынӕн. Мӕнӕ ацы куыст у ныхас Сырдон, сиахсӕн цыдӕр сын дзуры ахӕм Сырдоны мах зонӕм, рувас йӕ бон уыди кӕмдӕр сӕ асайаг, фӕлӕ йӕм хъусынц. Иуылдӕр ӕм нӕ хъусынц, фӕлӕ мӕнӕ ам Уырызмӕг бады, Сослан, ууӕндгӕ дӕр ыл нӕ кӕнынц. Мӕ афтӕ дзӕбӕх дзырдта ӕмӕ йыл ууӕндгӕ дӕр кӕнынц. Ӕви диссаг. Дыккаг куыст та у мӕнӕн Нарты фӕткъуы бӕлас. Мӕ ауыл дӕр бацархайдтон йӕ композицион нафтӕ ссардтон мӕ мӕ бон куыд у йӕ пластикӕ. Мӕ цъиутӕ ӕрбатахтысты, куыд мӕнӕ чызджытӕ батахтысты мӕ фӕткъуытӕ тыдтой мӕ ӕз дӕр уыцы пластикӕ скодтон. Ӕрдӕг цъиутӕ, ӕрдӕг чызджытӕ. Фӕткъуыты дӕр гыццыл кӕмдӕрты сӕвӕрдтон. Композици у классикон, фӕлӕ уӕддӕр ӕй хъуамӕ пластикӕ ссарай, ног пластикӕ, современный кӕй кой кӕнынц, ацы пластикӕ хъуамӕ агурай. Таймураз, ӕмӕ ӕнӕуи та фылдӕр цавӕр темӕтӕ райсынц нывгӕнджытӕ? Цавӕр персонажтӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы Нарт Батрадз, Нарт Сослан, Уырызмӕг ӕмӕ Сатана. Уастырджи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Сырдон ӕмӕ Ацӕмӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр. Ерманы Кучиты Аслан йӕ куыстыты равдыста, Сослан йӕхицӕй тыхджындӕр куы агуырдта. Ӕмӕ мӕнӕ ам уӕйгуытӕ бадынц ӕмӕ кӕсаг ахсынц. Ӕмӕ йӕ тынг цымыдис арӕзт скодта, мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕргасынты Жоржы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ӕрмӕст нывгӕнӕг нӕу. Гасынты Жорж историйыл дӕр бирӕ бакуыста, археологи ӕмӕ куыд историк, афтӕ бирӕ сурӕттӕ сарӕзта, нӕртон эпос чи ныффыста, уыдон. Бӕрӕг дарынц Кцойты Юрӕйы куыстытӕ. Фыццаджыдӕр уый кусы хъӕдыл, стӕй ӕфсӕйнагыл. Кцойты Юра у мӕнӕ авангардный, мӕ современный нывгӕнӕг кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ йын иннӕты хуызӕн не сты йӕ нывтӕ, йӕ куыстытӕ. Мӕ уый дӕр зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕм ис бирӕ куыстытӕ. Ам мӕнӕ гыццыл цалдӕр куысты равдыста, фӕлӕ Юрӕмӕ ис нӕртон темӕйыл бирӕ куыстытӕ. Нарты кадджытӕ ирон аивады ахсынц стыр бынат. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ уый Нарты кадджыты ис уыйбӕрц диссаджы хъуыдытӕ. Ӕмӕ алы нывгӕнӕг дӕр хъавы, архайы, цӕмӕй уыцы диссӕгтӕ раргом кӕна, равдиса сӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ацы равдыст дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз равдыст рауади. Нӕ нывгӕнджытӕ дзы алчидӕр бацархайдта ӕмӕ йӕ хуыздӕр нывтӕ равдыста. Мӕнӕн дӕр дзы ӕртӕ нывы ис. Иу дзы у Нарты фӕткъуы, иннӕ Уастырджи, Хсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕджы Дзерассӕ куыд кӕуы, уыцы сюжет. Иннӕ та Нарты Уырызмӕг. Уыцы ӕртӕ нывы равдыстон. Нӕ сыхаг республикӕты дӕр зӕгъынц, мах дӕр Нарты кадджытӕм бар дарӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ махмӕ цы хъӕздыг ӕрмӕг и, ахӕм ӕрмӕг иутӕм дӕр нӕй, ӕмӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мах эпос кӕй у. Махыл кусӕм нывгӕнджытӕ дӕр, фысджытӕ дӕр, музыканттӕ дӕр, ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг. Мӕнӕ абоны равдыст дӕр уый ууыл дзурӕг, ӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыдис, бирӕ адӕм цин кӕнынц, бирӕ цыдӕртӕ дарддӕр дӕр базондзысты. Хорз хъуыддаг. Ацы аз у Нарты кадджыты афӕдз. Ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавын? Хорз ӕмӕ нудӕсӕм ӕнусы кӕмӕндӕр хицауадӕй, Уӕрӕсе хицауадӕй, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр, уый фӕстӕ нӕхи хицауадӕй разамонӕг интеллигенци нӕм чи уыди, уыдоны фӕрцы. баззадысты Нарты кадджытӕ фыстӕй. Мӕ сыл дарддӕр фтаугӕ-фтаугӕ цыдысты, мӕ абонмӕ баззадысты. Мӕ ма стыр хорздзинӕдтӕ ис уыимӕ, мӕнӕ нӕ нывгӕнджытӕ чи сты, уыдон дӕр ӕй айстой уыцы хорздзинад. Эросы нывты фӕрцы Нарты кадджытӕн, ирон Нарты кадджытӕн фесӕфӕн нал и. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй ӕрцыдтӕн абон ардӕм, ӕмӕ дзы равдисон, фенон мӕхӕдӕг дӕр мӕ мӕ зӕрдӕ барухс ис. Ирон адӕмы номӕй сын арфӕйы ныхас зӕгъын рӕстмонд сӕ хъуыддӕгты. Равдыст мӕнӕн лӕг раст куы зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уымӕн мӕ нӕ нывгӕнджытӕ ӕцӕг патриоттӕ сты мӕ аразынц Нарты эпосыл тынг рӕсугъд нывтӕ. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕйы рагӕй дӕр уыди, фӕлӕ махмӕ ахӕм зындгонд нывгӕнджытӕ уыди Туганов, Махарбег, стӕй Джанаев, стӕй бирӕ чидӕртӕ. Мӕ лӕг уӕндгӕ дӕр нӕ кодта. Уыдоны хуызӕн куы аразай, уый дӕр раст нӕу, стӕй ӕндӕр хуызӕн ӕрхъуыды кӕнын та зын у. Мӕ мӕ фӕндыди Нарты тыххӕй бирӕ фарстон, стӕй хъуыстон зӕрӕдтӕй. Мӕ Нартӕ Хуыцауимӕ кодтой хӕлар цард. Хуыцау дӕр сӕ уарзы, Ирон адӕмы дӕр. Мӕ афтӕ сарӕзтон, Хуыцау аразгӕ у нӕ, мӕ Хуыцаумӕ цыдысты, цӕмӕй сын исты баххуыс кодтой, цӕмӕй сын исты бацамыдтой, стӕй сӕ сывӕллӕтты дӕр уӕларвмӕ ӕрвыстой, уым цӕмӕй хъомыл кодтой, куырдалагон дӕр уӕле арвы царди, мӕ сын зӕххимӕ баст уыди, мӕ хауи сарӕзтой. Байгом и арвы дуар, мӕ чырӕтӕ-чырӕтӕй рацыдысты Нарты фӕсивӕд, афтӕ бад, кӕм бадгӕ, кӕм хӕсгӕ. Уыцы дуар куы байгом и, уӕд дзы хуры рухс рацыди, мӕ зӕххыл Адӕм астӕу сӕвзӕрди сим, тымбыл сим. Ме ӕз афтӕ сарӕзтон, стӕй мидӕгӕй дзы бӕгӕны дӕр фӕцӕйцу, ӕртӕ дзы Уырызмӕг дӕр ин, Сатана дӕр ин, Нарты фӕткъуы дӕр дзы. Бынӕй та зӕххон адӕм уым дӕр исты дала башнятӕ, уыдон та Францияты дӕр и, уалӕ Англияты дӕр и, уыдон дӕр алантӕ дам сарӕзтой. Ӕз уыдон дӕр сарӕзтой, стӕй дзы дӕлӕ нӕхимӕ дӕлӕ Карачаево-Черкесы Византийский, вот эти тоже хӕхты сӕрты кӕддӕриддӕр куы цӕргӕс, афтӕ ирон адӕммӕ Нартӕ цардысты мӕ тахтысты мӕ цӕрынц абон дӕр. Ӕви мӕ фӕндыди саразын. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Саулаты Сергей тынг курдиатджын нывгӕнӕг, Уастырджимӕ Дзерассӕ ныв сарӕзта мӕ стӕй иллюстрацимӕ рахаста. Зӕгъӕм, Абайты Аркадий, уый аразы аланты историйы темӕйыл ӕмӕ бабӕззыдысты нӕртон темӕмӕ дӕр. Афтӕ зӕгъын у мӕ бон Кокайты Валерӕ дӕр бирӕ куыстытӕ сарӕзта аланты темӕйыл. Ӕмӕ уый дӕр нӕ истори у. Бӕгъиаты Зауырбег. Ацы нывгӕнӕг та у, йӕхӕдӕг чи сахуыр и, ахӕм. Ӕмӕ алы равдысты дӕр бахӕссы нывтӕ алы темӕ ӕмӕ йӕ тынг ӕхсызгонӕй равдисӕм йӕ куыстытӕ. Уый тыххӕй мӕ у тынг курдиатджын ӕрдзӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Джиккайты Мураты нывтӕ. Тынг бирӕ нывтӕ ацы равдысты Мураты нывтӕй, нӕ? Мурат дӕр мӕнӕ фыццаг саразы ныв ӕмӕ уый фӕстӕ рахӕссы иллюстрацимӕ. Тынг цымыдисаг нывтӕ сты, тынг аив нывтӕ. Ацы нывтӕ та сты Валан ӕмӕ Давиды фыд ӕмӕ фырты иллюстрацитӕ, мӕнӕ ног технологитӕй арӕзт. Ма мӕ фӕнды зӕгъын хицӕнӕй Цӕгӕраты Валерӕйы тыххӕй. Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг, зындгонд график. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ирыстоны иууылдӕр зонынц, ӕмӕ ӕрмӕст нывтӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма бирӕ лекцитӕ бацӕттӕ кодта нӕ эпосы тыххӕй, стӕй нӕ историйы, аланты историйы тыххӕй. Ӕмӕ ма ноджы бирӕ чингуытӕ рауагъта, куыд график, Ӕмӕ уый у тынг ахъаз. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ирыстоны курдиатджын адӕмтӕй иу у. Ӕмӕ нӕ Цӕдисы кӕй ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ равдысты йӕ куыстӕй кӕй рӕсугъд кӕны нӕ равдыст, уый тынг ахсджиаг у. Эр зӕххы къори цӕрынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ, фӕлӕ эпос ис ӕрмӕстдӕр 200 адӕмыхатмӕ, уыдонимӕ ирон адӕм дӕр. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, ирон адӕмон эпос Нарты кадджытӕ иннӕ эпостӕй хицӕн кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ рагзаманты куыд сывзӕрди, нӕ заманмӕ дӕр ӕнӕивгӕйӕ ӕрбахӕццӕ ис кадӕггӕнджыты руаджы, стӕй уый фӕстӕ ахуыргӕндты руаджы, фысгӕйӕ чи ныккодта, уыдоны руаджы. Стӕй мах эпос хӕццӕ кӕны эпопеямӕ. Уымӕн ӕмӕ йын ис райдиан, ис ын кӕрон, йӕ хӕйттӕм гӕсгӕ дӕр ис райдиан алы хайӕн дӕр циклтӕ хуинынц, нӕ, ис ын кӕрон. Цымыдисаг ма дзы уый, ӕмӕ эпосы алы хъайтарӕн дӕр йӕ цардӕвдыст ӕрцыд йӕ райгуырдӕй йӕ фӕстаг боны онг Сатанайӕ дарддӕр. Ӕмӕ кӕд Нарты кадджытӕ бирӕ хӕйттӕй арӕзт у, уӕддӕр мӕнӕ цыма иу таурӕгъ у, ахӕм хуызы нӕм ӕрбахӕццӕ и. Ацы ныв хуины Привал Нартов. Ӕвӕццӕгӕн балцӕй ӕрбаздӕхтысты ӕмӕ уал дзы равдыстон мӕсыг. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уже сӕхи бӕстӕмӕ ӕрбахӕццӕ сты. Мӕ рулӕфӕм, зӕгъгӕ, уӕддӕр ӕртытеттӕ скодтой сӕхицӕн, мӕ хистӕртӕ ӕрбадтысты, уӕртӕ Уырызмӕг, Хӕмыц, Сырдон, мӕнӕ ацырдыгӕй та лӕууынц Батрадз ӕмӕ Сослан. Мӕнӕ Сослан, уӕртӕ Батрадз. Уӕртӕ уым бӕхимӕ сӕ фӕрсты фӕцӕуы, уый сайнаг ӕлдары сныв кодтон. Сослан йӕ чызджы рхаста. Науи та иу гыццыл знӕгтӕ уыдысты кӕрӕдзиимӕ. Ӕрталынг ис ӕмӕ арт скодтой, ӕмӕ уыцы арт хъазы уӕлӕ хурныгуылдимӕ. Ӕмӕ иумӕ срухс кодтой ныв. Абон нӕ республикӕйы ис рӕсугъд равдыст Нарты кадджыты темӕйыл ӕмӕ ӕз дӕр куыд цӕдисы уӕнг, афтӕ дзы архайын. Аразын алы дзаумӕттӕ, фӕлӕ фылдӕр сты сахаттӕ, уыдон ирон темӕтыл. Абон дыууӕ дзаумайы ӕвдисын, уыдон сты мӕнӕ Нарты фӕткъуы ӕмӕ Сафайы рӕхыс. Мӕнӕ ацы дзаума у арӕзт алыхуызӕн ӕрмӕгтӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ хай хуыйны чиканкӕ, йӕ бӕззын иу миллиметры бӕрц мӕй дзӕвгар куысты. Уымӕй уӕлдай дзы фӕхъӕуы равдисӕн мӕнӕ ома Ирыстон у, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ нӕ хох мӕсыг, ома ирон мӕсыг йӕ конд дӕр цӕмӕй ирон арӕзт уа, уымӕ гӕсгӕ. Уый у ӕфсӕйнаг, фӕлӕ ӕдде та сызгъӕрин донӕй ахуырст. Герман Хайтауы ӕхсӕртӕг мӕнӕ ӕхсы фатӕй уый ӕвдисӕг. Сахартӕн та йӕ фатӕгтӕ сты арц, фат ӕмӕ хъама. Уыдон сты бӕхы къӕдзилы хъуынтӕ, мамонты стӕг, уӕртӕ хъӕддаг хъазы сис. Афтӕ мӕнӕ дзы фыста ис Нарты фӕткъуы, уый раздӕр ирӕттӕ куыд фыстой, уымӕ гӕсгӕ йӕ райстон ӕмӕ йӕ мӕхимӕ гӕсгӕ ныммыхуыр кодтон ӕмӕ дзы спайда кодтон, ома Нарт фӕткъуы, зӕгъгӕ, уый. Хъӕдтауы кӕрз бафӕлвӕрстон алыхуызӕн ӕрмӕг, фӕлӕ дзы кӕрзӕй рӕсугъддӕр мӕ кӕрз ӕрлӕууыдтӕн мӕ сӕ фӕстаг рӕстӕг аразын кӕрзӕй мӕ дзаумӕттӕ. Ам та фылдӕр графикӕйы зал. Мӕ дзы уынӕм Къулиты Зинӕйы нывтӕ. Тынг бирӕ бакуыста эпосы темӕтыл ӕмӕ сӕ мӕнӕ уынӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдис арӕзт сты, йӕхи техникӕйы арӕзт. Ӕмӕ ӕрмӕст графикӕйы нӕ, фӕлӕ уӕртӕ ма дзы и горячая эмаль. Мӕ тынг рӕсугъд аив нывтӕ сты. Мӕ уыдонмӕ дӕр адӕм тынг лӕмбынӕг кӕсынц, ног техникӕ у. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ мӕм кӕсынц Бигъаты Дианӕйы нывтӕ дӕр. Бигъаты Дианӕ фӕцис Суриховский институт. Профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сты иттӕг хорз конд. Ӕмӕ иллюстрацитӕ кӕнын йӕ бон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ, зӕгъгӕ, чиныг рацыди Дианӕйы къухӕй, уӕд уаид тынг рӕсугъд. Ацы равдыст сарӕзтон Нарты кадджытӕй Дзерассӕйы, Ӕфсати ӕмӕ Сафайы. Афтӕ та мӕм бирӕ куыстытӕ ис, фӕлӕ цыппар куысты ӕрбахастон. Фылдӕр архайын Нарты кадджытыл, уый тыххӕй мӕ фылдӕр дзы нӕ фыдӕлты фарн. Ибрагим ӕмӕ нуи та Нарты кадджытӕй фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы персонаж цӕуы? Алкӕмдӕр дзы дӕр хъуыды вӕрд ис, фӕлӕ нӕлгоймаг фылдӕр у куыд цуанон, ӕрдзӕй уыцы лӕвӕрдимӕ, уый тыххӕй фылдӕр фсати цӕуы мӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ нуи Нарты кадджытӕм де ргом раджы аздӕхтай. Кӕдӕй нырмӕ кусыс ацы темӕйыл? Иу фондз азы бӕрц афтӕ архайӕм. Дӕр нӕм хъуыды фӕзыны, афтӕ та бакусӕм. Ацы аз Нартиадӕйы аз кӕй расидтысты, уый нӕ адӕмон сфӕлдыстад Нарты кадджытӕ бахъахъхъӕнынӕн исты ахъаз у? Тынг ӕххуыс у, уый тыххӕй мӕ азӕй-азмӕ ӕрыгон фӕсивӕд ӕндӕрхуызон кӕнынц. Мӕ фылдӕр равдыстӕм кӕсой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фыдӕлты фарн сын баззади. Уыдон цӕмӕй ма сӕ ферох кӕной. Уый мӕ фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр равдыстӕ кӕнӕм ӕгъдӕуттӕ дӕр, цӕмӕй ма фесӕфой, уый тыххӕй архайӕм. Нарты фӕткъуыйы бакомкоммӕ та ис ӕндӕр сахат, уый у Сафайы рӕхыс. Рӕхыс вӕййы егъау, фӕлӕ ӕз скодтон цыбырдӕр, цӕмӕй йӕ адӕм зоной ӕмӕ йӕ рох ма кӕной, ома рӕхыс цы уыди, уый. Ме рмӕнӕ ацы рӕхысы ис алыхуызӕн хабӕрттӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы къӕдзыггуйы бынӕй арт тынг куы уа, уӕд-иу ӕй фӕцыбырдӕр кодтой мӕнӕ афтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ вӕййы ма мӕнӕ хайхӕрдгӕй систой хуыйны Алхаз. Мӕнӕ хӕрдгӕй сисынц, мӕ дзы ӕрцауындзынц ӕрхуы аг хуыппаг кӕнынмӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕмӕй зӕгъынц, мӕнӕ чъиритӕ уыдон раздӕр кодтой ахӕм, фадат кӕмӕн нӕ уыдис, уыдонӕй кодтой къӕйдурӕй. Уӕды заман дӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызӕн адӕм ӕмӕ иутӕ уыди ӕфсӕйнагӕй, фӕлӕ къӕйдурӕй дӕр ӕй кодтой. Нӕ уам та ӕрцауыгътой дзидза ӕмӕ кодта хус. Уӕле фӕздӕг кӕцӕй цыди, уый хуыйны ердо. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ зӕгъӕм, ам исты кӕныс хӕринаг, ӕмӕ уыцы рӕстӕг цӕмӕй ӕндӕр куыст дӕр кӕна, фӕздӕг дӕр цӕмӕй дзидза хус кӕна, мӕнӕ та уымӕн конд у. Ацы сагъӕс та ӕрмӕг ис ам дӕр алыхуызӕттӕ, фылдӕр у ам дӕр кӕрз, уымӕн ӕмӕ кӕрз рӕсугъд у, фидар, стӕй кадджын у. Йӕ иу раздӕр уыдис хӕдзар дӕр тӕбӕгъ иу хъӕдӕй конд ӕмӕ йӕ хастой афиддӕр дзуары бынмӕ. Мӕ уыцы тӕбӕгъ хъуамӕ уа арӕзт кӕрз, тӕгӕр кӕнӕ бӕрз ӕртӕ хъӕдӕй ӕмбӕлы. Ӕз дӕр уымӕ гӕсгӕ фылдӕр пайда кӕнын кӕрзӕй, уый кадджындӕр у. Йӕ сахатты дыккаг ус, уым та ис титан, уӕртӕ йӕ фатӕгтӕ сты титанӕй конд, уым дӕр ӕрхуы ӕмӕ сызгъӕрин доны тылд, уыдон дӕр афтӕ сты. Ам ма ис афтӕ арӕзт сты ӕмӕ дзаумӕттӕ рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд сӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цалцӕг хъӕуа ӕмӕ сӕ ис иуылдӕр разилӕн ӕмӕ сӕ райхалӕн ӕмӕ та сӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнӕн дӕр ис, рӕстӕг куы рацӕуа, мыййаг цы нӕ вӕййы. Ӕмӕ ис нысантӕ, кӕцытӕ амонынц, мӕнӕ хай у ӕртӕ ӕртӕдзыхон чъири ирон адӕммӕ, уыдон сты рӕсугъд хъуыддаджы нымад ӕмӕ уый тыххӕй дзы спайда кодтон, уый чи амонд, уый. Мӕнӕ ацы амонӕг та у ӕртӕ тымбыл чъирийы. Уӕртӕ уӕлейы цы нысан и, уый та у ӕнусон хур. Ӕмӕ сӕ зӕн равдисон, ома цӕмӕй йӕ адӕм зоной, ацы дзаумайыл цытӕ кодтой, уый мӕ рох ма уой. Нӕ цӕдис равдыст куы фӕцӕттӕ кӕны, уӕд дзы цӕдисы нывгӕнджытӕ иууылдӕр бакусынц. Мӕнӕ Прищепа Юры тынг арӕх архайы нӕ равдыстытыл, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы равдысты дӕр бакуыста. Вазген Мхитарян, уый дӕр афтӕ тынг бирӕ кусы, куыд нывгӕнӕг, мӕн алы темӕйыл дӕр ис куыстытӕ. Ӕмӕ сӕ аразы зӕронд дуртӕ, зӕронд хъӕдӕй мӕ зӕронд ӕфсӕйнӕгтӕй. Мӕ сӕ гыццыл бакусы, мӕ сӕ куыд аивады куыст равдисы. Скоморохов Саша, уый дӕр зындгонд нывгӕнӕг у нӕ Ирыстоны, ӕмӕ уый дӕр арӕх кусы нӕ равдыстытыл, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыста ацы равдыстыл дӕр. Нарты кадджыты темӕ та у тынг рӕсугъд темӕ, ӕмӕ алы нывгӕнӕг зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, ӕмӕ йыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусы. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕмӕ Нартиадӕйы азы алчидӕр нӕ зонынадон кусджытӕй, нӕ аивады архайджытӕй, зӕгъӕм, артисттӕй, композитортӕй, фысджытӕй йе вӕрӕн бахаста Нартиадӕйы азмӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы куыстытӕй сӕйрагдӕр у ацы аз Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон институты Нарты кадджыты энциклопедийы ӕртӕ чиныгӕй кӕй рацыд, уый. Уымӕн ӕмӕ ацы цымыдисаг наукон куыстмӕ хаст ӕрцыдысты ӕрмӕст Нарты кадджытӕм нӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстоны хӕзнадонмӕ цыдӕриддӕр фарстатӕ хауынц, уыдон иртӕстгондӕй. Ацы равдыстимӕ йӕ куы бӕттӕм, уӕд мӕнӕ энциклопедимӕ кӕй нӕмттӕ бахастам, уыцы нывгӕнджыты куыстытӕ уынӕм ацы равдысты дӕр. Ӕмӕ ма ноджы хсызгондӕр мын у уый, ӕмӕ уыцы зындгонд нывгӕнджытӕн ис фӕдонтӕ. Ерманы ацы куыстмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕй ацы аз сныв кодтам аивадон училищейы ахуырдзау Хаситы чызг. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ йын тынг цымыдисаг рауад. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныры фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдӕйы рӕбыны ис бынат Нарты кадджытӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы бастдзинад цӕуы хистӕр фӕлтӕры фарнӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕры нывгӕнджытӕ дӕр, дӕ Махарбег Тугъанаты, Байдай, Азанбег Джанайты, иннӕтӕ сӕ хуыздӕр нывтӕ сты нарт кадджытимӕ баст. Уӕдӕ уый фӕстӕ Шалва Бедоев, Дзантьев, Юрик. Махӕн ӕй хистӕртӕ бафӕдзӕхстой, мах дӕр ыл архайӕм, ног цыдӕр диссӕгтӕ дзы ссарӕм. Ахӕм ӕргом нӕу нарт кадджытӕ, кӕмӕдӕрты куыд кӕсы, уым ис тынг арф ӕмбӕхст хъуыды. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы хъуыддаг дарддӕр кӕй кусдзысты ӕмӕ дзы ноджы хуыздӕр, ноджы рӕсугъддӕр ахорӕнтӕй кӕй ссардзысты сӕ диссаджы хъуыдытӕ.